Mesdames et messieurs, bonsoir. Donc, bienvenue à nou lemision Euro 2024. Donk, nou konn tre bien, se pa nou sobrike, se plis ki nou sobrike, tou dimoun kone nou pe azir sou nou tit de fair play. Donk, dan set optik, kouma nou dir, nou pe carry on avek l'Euro 2024, e a se zour, nou get omwin enn fwa tou bann lekip partisipan, le 24 zekip, nou trouv zot e nou kapav deza koumans emet sertin komanter. Donk, e mo ena leplezir, kouma mo dir zot, nou pou invit bann personalite markan dan nou emision, pou ki sa alafwa permet nou okip lespas mediatik alaplas de politik ki pran tro boukou plas mediatik, me anmemtan, nou pe fer enn kou taktik zordi. Nou pe amenn bann politik lor nou terin foutbol. Dan set optik, mo ena le gran plezir invit mo kamarad Roshi Bhadain. Roshi, bonswar. Bonswar, Saoud. Ah, Roshi, ou priz de bal kom enn teknisien foutbol, mo pou dir osi, se inpekab. Oh, mersi, Saoud. Koman sa? Bon, bien zwe foutbol dan mo lavi, hein. Ah wi. Ti goalkeeper pou Collège Royal Curepipe, depi Form 1 ziska HSC, Benjamin, Minim, Cadet, Junior, Senior. Wi. Apre nou physical education instructor, se te Mukesh Ramreka. Alor, li amenn mwa zwe foutbol pou Cadets Club. Wi. Bien fer lantrennman pandan 1 an, 2 an, inn zwe boukou match avek Cadets. A lepok la, ti ena trwa goalkeeper, ti ena Tilwa, ti ena Ramota avek mwa mem. E mo'nn zwe boukou match pou Junior Cadets osi. Ah wi. Apre, lerla mo'nn fer lantrennman avek Roche Bois Boy Scout. Boukou dimoun pa kone. Jaya Pillay ki ti antrener alepok, res Quatre Bornes aster. Ou konn le bon vie tan di foutbol, alor? Absoliman, mo ti pe res zis kot Stad George V. Ok. Tou bann match a lepok la, dan lezane 80, 90, se te, mo ti enn ti garson pe grandi sa lepok la, me tou match ti pe zwe divan nou laport. Ok. Mo get ou zwe, boukou match mo get ou zwe. Ah wi? Sa, wi, wi, wi. Fire Brigade, Racing, Scouts Club osi. Wi, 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 wi. Wi, mo'nn bien get ou zwe lor Stad George V. Sa lepok la, ti extraordiner. Gran lanbians. Ou konn le foutbol, kot foutbol veritableman ti meaningful dan Moris. Wi. Hein, li domaz ki nou pa konn sa nivo la, ni sa lankadreman, sa lorganizasion la. E se bien kelkepar, kouma dir, ou pe pas enn mesaz la, ou mem, le Roshi Bhadain politik, ki o nivo spor, ena kiksoz pou fer. Me ou pe donn mwa lokazion, mo pou anons ou ki enn de bann reform ki nou pou amene o nivo reform parti, se zisteman ki nou pou ramenn foutbol dan manier ki li ti ete, san kominalism, me avek sa mem lanbians, sa mem langouman, sa mem lantouziasm la, pou refer tou dimoun a Moris viv foutbol kouma ti ete. Mo permet ou fer enn ti alizion a ou parti politik, me li bon ki mo souligne toutswit isi, nou konpletman apolitik, inpe kom mwa mem. Mo ti pe koz Reform Football Club la. Donk, me puisqu'il s'agit de football, kouma dir, mo les ou, mo donn enn ti wild card. Mersi, bien zanti. Sa repons la. Mersi. Bon, pou revenir, ou pe swiv l'Euro, Roshi? Absoliman. Pe gete, me pa pe tro gagn letan, parski pe bizin al zwenn dimoun inpe partou dan Moris, ena bann evennman ki nou pe fer partou, me tan bien ke mal, nou pe swiv. Omwin bann extre, bann rezilta, tou sa. Bann zoli match, mo pe gete. Ok. Bann match Langleter, Lalmagn, osi Lespagn. Ena enn zoli gol ki Emre Can inn mete lot zour, mo pe gete, mo krwar. Wi, wi. Ziska ler, mo krwar sa enn pli zoli gol mo'nn trouve, sa gol Emre Can. Non, ena bann lezot bo bi ki'nn vini. Wi. Ou ki enn feru de forensic inquiry. Hein? Donk, si ou ena pou fer a se zour, tou le 24 lekip inn defil devan nou, mo pa kone si pou gagn lokazion get tou bann match. Wi. Res kanmem ki, kan nou gagn enn premie apersi de tou bann lekip, deza nou kapav, nou pa predir, me nou kapav extrapole enn tipe, apre enn premie analiz de tou lezekip. Kouma ou santi, kouma ou trouve par rapor o rezilta? Get sa, Lalmagn pe zwe home. E mo panse ki avek tou so home support, ki fer enn gran lefe sa sikolozikman, e osi lefet ke mo panse Lalmagn inn inpe underachieve dan le dernie zane, wi, konpare ar kot zot ti ete lor foutbol internasional. Mo panse sa fwa la, zot pou fer tou pou gagne. Zot pou fer tou zot posib pou gagne. Zot ena enn bon lekip. Si get sa dernie final Champions League, mo krwar ti ena Dortmund kont Real Madrid, me dan toulede kote, ou trouv Toni Kroos enn kote, ou trouv Emre Can lot kote. Enn la, zordi, zot pe zwe dan mem lekip Lalmagn. Se vre ki nou remarke, lekip Lalmagn, pou rebondir seki ou pe dir, Nagelsmann, le nouvo coach, inn apepre, kouma dir, linn trouv lekilib ant bann ansien ek bann nouvo. Wi. Ok? Donk, a retenir, la zenn personalite ki ou ete, fode zame nou oubliye ki, kouma dir, pou fer the right dosage, li inportan ki, kouma dir, pa oubliye, lexperyans res touzour enn atou mazer dan ninport kel sfer ki nou koze. Absoliman, mo dakor avek ou. Bon lexperyans. Bien sir. Pa move lexperyans. Bien sir, bien sir. Si enn dimoun pe amenn move lexperyans, fode pa ou pran li, ou djel li avek bann zenn. Lerla li pou al konpran seki pa bizin konpran. Me ou bizin bon lexperyans des anciens. Mo pe dir enn zafer, lexperyans d'une manière générale, quelle qu'elle soit, lexperyans, elle est toujours bonne à prendre. Non, absoliman. Me selman, ou kone, ena enn koze ki dir ou sa. Si les jeunes savaient, et si les vieux pouvaient. Oui, c'est vrai. C'est pourquoi li bizin, li bizin enn balans. Me kan ou pe dir mwa lexperyans, mo dir ou fransman. Mwa, mo krwar dan enn lot konsep. Mwa, mo krwar, if you are good enough, you are old enough. Ki problem, ba? Ok. Right? Mo redir, if you are good enough, you are old enough. Ok. Kan ou get bann zwer, get mo get, anfin, bann zwer kouma Michael Owen, kan ti vinn lor lasenn. Wi. Be, pou enn mondial. Wi. Tre zenn, zot mark li partou. Tre zenn, zot mark partou. Yeah. A lepok, ti ena bann zwer kouma Paul Gascoigne. Yeah. Bon, bien sir, ou rapel Paul Gaza. Yeah, yeah. Tou bann zwer, mem lontan, si ou get l'Irlande, Northern Ireland, bann zwer kouma George Best. Wi, wi, wi. Kan zot ti rant, Ryan Giggs, par exanp, pou Manchester United. Wi, wi, wi. Me tou sa bann zwer la, se kan ou trouv sa zenn la vini ek li, kouma dir, li alim sa stad la. Wi, wi. Li ena enn gran, gran lefe. Me par kont, zordi, mwa, mo enn siporter lekip Langleter, hein. Wi, mo pa'nn dir ou ziska ler, ou dir mwa kisannla mo panse pou gagne. Ou pe antisip mo kestion. La, nou pe koz de manier zeneral, au vu des 12 premiers matchs, ki apersi ki nou gagn de diferan lekip, ou'nn mansionn Lalmagn, san pou otan dir mwa ki ou lekip prefere. Wi. Mo ti pou vinn lor la kestion, me puisque nous y sommes, allez-y. Wi. Alor, mwa, mo enn siporter lekip Langleter pou les Euros. Dan World Cup, mo siport Brezil. Ok. E parski ena boukou zafer ki an komin, hein, Moris, kan ou gete, Brezil, kouma dir, fason ki dimoun viv, et cetera. Wi. E apre, zot skill set, zot Ou ki enn feru de forensic analysis. Wi. Ou fer lanket lor kamarad. Mwa, mo lanket lor, dan football, mo pa gagn. Atann, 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 Roshi. Mwa, dan football, mo fer lanket. Wi. Donk, mo'nn aprann ki ou enn gran amater lekip Brezil, sirtou lekip ki'nn zwe dan lezane 80, debi 80, Zico, Socrates, Falcao. Wi. Donk, ou trouve nou rezwenn nou kifer, parski dan tou amater du beau jeu, nou ena enn tipe brezilien dan nou. Absoliman, dakor avek ou? Absoliman. Mem so bann goalkeeper, Taffarel, tou sa. Wi, wi, wi. Non, donk, kouma ou evok le Brezil kan ou pe koz ou lekip prefere, Langleter? Donk, seki mo bizin, dan mondial, mo siport Brezil, dan Euro, mo siport Langleter, parski dan Leuro, pena Brezil. Ok. Kouma ou trouv Langleter inn zwe? Me mwa, mo trouve ki Langleter inn ariv ler pou zot gagn Euro la, enn fwa zame zot gagn li dan zot listwar. Wi. Zot ena enn tre bonn ekip set fwa si. Wi. Kan ou get bann zwer, anfin, kan mo get demi la mem zordi avek Declan Rice, avek Trent Alexander-Arnold, e divan ou ena Saka enn kote, ou ena Foden. Wi. E sirtou, sirtou Bellingham, ki enn zwer exsepsionel. Wi. Me kouma ou pe dir, ou krwar dan sa sistem ki bizin balans ant lexperyans e bann zenn la. Wi. Me mwa, mo trouve problem dan lekip Langleter zordi, se Harry Kane. Wi. Harry Kane vinn enn problem parski li enn bon zwer, li ena tou so lexperyans deryer li, me selman li mank sa, kouma mo pou dir ou, sa dezir de vaincre la, sa will to fight la. Ok. Si ti met enn zenes divan la, ou gagn, kouma dir, Michael Owen depi lepok lontan, zordi ou ena Ollie Watkins, tou sa. Si ou ti donn li so sans la, mo dir ou sa lekip Ena Watkins, ena Ivan Toney osi, ti kapav dan sa pozision la. Ivan Toney osi, mo panse bizin donn so sans. Yeah. Harry Kane ti bizin, avek so lexperyans, res lor ban, kan bizin li fer apel a li. Dapre mwa. Ou pena, nou sa, pena, se pa enn sians exak, le football. Li pa enn sians exak. Sakenn ena so interpretasion. Nothing in life is an exact science. E football res kanmem, sirtou dan nou domenn, kan nou pe komante, enn parfet demokrasi ki permet aux uns et aux autres de dir seki zot panse. Mwa, pou ma par, si mo get avek enn lizie teknisien, se vre ki kan nou get Harry Kane so rol, li bien inportan nou konpran. Li ena enn rol eminaman taktik. Wi. Tre sertennman, li pa pou met gol, oubien tre pe de gol. Li vinn pran boul la, li. Me non selman sa, kan enn zwer avek so repitasion zwe dan leker ladefans advers, parski li zwe avansant, li amenn rol seki nou apel fiksater d'une défense. Mo dakor. E se pourkwa kot Foden ek Saka, Zot pou bizin, kouma dir, make the most apartir flan. Dayer, le sel bi de la rankont, li vinn apartir enn mouvman de flan, kot, kouma dir, latansion de la defans ti lor Kane, e finalman, ti ena enn lespas kot penalty spot, e Bellingham intelizaman, li fer enn run e li repran de la tet. Mo totalman dakor avek ou, parski seki ou ve dir, se ki li, li pe dibout laba, li pe okip de defanser santral, sa enn zafer. Deziem, li, avek so gabari, ek so fason, ek so lexperyans, tini boul la, kouma nou dir, li tini boul la pou fer sa de elie la rantre. Me selman seki mwa, mo pe dir ou, se ki kan mo get Bayern Munich aste Harry Kane depi Tottenham, an krwayan ke, zisteman, lexperyans d'Harry Kane pou vinn probableman plis ki lexperyans de Sadio Mané ki ti laba. Tout à fait. E bann lezot zwer ki ti ena kouma Sané, Leroy Sané ki ti deza dan Bayern Munich. Me kan Harry Kane vini, so zwe pou deroul otour li, li vinn sa zwer ki zot ti manke pou ki, kouma dir, kapav pran zot lekip a, petet Bayern Munich al gagn Champions League. Me se lekontrer ki nou trouve. Lekontrer nou trouve, se Borussia Dortmund avek Alonso, ki li, li met zenes, e li, li donn Emre Can so sans pou li kontigne pous divan. E get lot kote, Borussia Dortmund ki al gagn Lalig dan Lalmagn. E akoz sa, mo pa pe fer le prose d'Harry Kane la, hein. Mo zis pe dir ou ki zordi, kan mo trouv Southgate pe donn so sans parski li ena lexperyans. Parski li enn zwer ki, alon dir, inn la pli boukou letan, inn konn abet sa rol tini boul la, li konn lir zwe la pli bien. Me selman li pena sa vites la. Get Bellingham, ou pe dir met sa gol la, ou get sa vites li galoupe, rantre pou li pil sa latet la ladan. Me Harry Kane pa kapav galoupe a vites la aster. Ena boukou amater football ki dan Moris, ki zot kontan United, Liverpool, et cetera, zot deryer lekip Langleter. Se bien ki pou sa bann nonbre amater la, zot trouve keski Roshi Badin panse lekip Langleter. Ki indikasion sa deroulman de 12 premie match inn aport ou personelman? Wi. Zis avan mo reponn ou sa, les mo dir ou sa, ou mo'nn fer enn ti erer taler la, bann la pe fer mwa rapel ki Alonso, sete lekip de Bayer Leverkusen, hein, pa Borussia Dortmund. Alor, Bayer Leverkusen. Nou konpran le fil de ou panse. Wi. Se sa lesansiel. Alor, an term Euro, mo kapav dir ou, enn zafer ki mo ena inpe sa, kouma dir, sagrin kan mo trouve lot zour, se Mbappé blese. Parski mo kontan get Lafrans osi zwe. Malgre ki mo dir ou mo lekip prefere se Langleter, me Moris, nou tou nou kontan get Lafrans zwe. Bien sûr. Parski tradisionelman, nou ti enn koloni franse, nou ti enn koloni britanik an mem tan. Me mo panse ki sa blesir de Mbappé la, li kapav determinan lor ki ariv, ki rezilta lekip de Frans. Li blese o nivo de so nene. Wi, sipa li met enn mask pou zwe. E enn mask protekter ki kapav mete. Wi. E ki, amwin ki pena bann, alon dir, bann challenge violan lor li, li pou kapav tenir le kou. Me sepandan, kan nou get sa kote rugueux football, sirtou kan pe zwe enn koup d'Erop, e ki ladverser, defwa, kan zot enn tipe, entre guillemets, vicieux ou malicieux, li kapav arive ki zot kone ena sa defayans la, e kom li, alon dir, enn zwer ki, sir ki, sir lekip, so performans repoz boukou lor li, donk, gazon ki kapav ena bann ti eleman de foul play, seki nou pa swete, evidaman. Absoliman. Wi. Sinon? Sinon, Lafrans, mo panse Lafrans pou fer enn bon performans. Mo get Lespagn osi zwe. Lespagn enn bon lekip. Lespagn bat Kroasi. Lespagn bat Kroasi, sete kanmem enn display ase markan, hein. Wi. Avek lexperyans de Luka Modric, ki enn plak tournan pou sa lekip Kroasi la. Wi. Me Lespagn, ou trouv zot ena enn vivasite, ena enn determinasion, hein. Lespagn ki, apre ki linn konn so gran epope dan lezane 2008, 2010, kot li gagn alafwa Koup d'Erop e Koup di Mond, linn konn enn peryod kot finn ena, kouma dir, sanzman antrener, linn konn enn peryod, kouma dir, football se inpe siklik, ena bann peryod kot ou monte, e apre ou rebese. La, li paret dan politik ki, kouma dir, li pe revini, li pe revini, mo pa pou reponn okenn kestion, parski fo pa de politik. Donk, e mo pe koz lapolitik, kouma dir, bann klib. Donk, se vre ki nou remarke ki Lespagn, pou enn d'entrée de jeu, mat enn lekip Kroasi, ki kanmem enn lekip ki pe resortir d'enn peryod tre fast dan football. Li pa'nn gagn Lakoup di Mond ni Lakoup d'Erop, me nou trouve li parmi le meyer nasion di mond an football. E la, kan Lespagn bat li, paret, kouma dir, li ase, pou mwa, se ase markan, sa. Ase markan, ase markan. E mo panse ki Lespagn osi pa enn lekip ki pou fer bien. Apre, bann lekip, bann gran lekip ki toultan laba, Litali, Lespagn, Lafrans. Me kouma mo dir ou, mwa, mo ankor krwar ki Lalmagn pou ena sa, kouma nou dir sa, plis la, sa edge ki bizin la, pou definitivman al ziska an final. E apre, kan, wi, football, kan ou ariv dan enn final, it's anybody's game. Ou pa kapav dir for sure, enn final, se enn final, hein. Mo dakor avek ou. Boukou zafer kapav. Mo ankor rapel sa final Brezil, zisteman, kont Lafrans. Mo krwar se ti an 98, sa, non? Wi, wi, wi. Kot Ronaldo, wi, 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 malad sa zour la. Tout à fait. Bannla ti met enn zafer dan so, wi, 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 dan so labwason, wi, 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 aswar, e ki finalman li pa reysi perform sa zour la. Konvilsion 30 minit avan match. Konvilsion 30 minit avan match. Me enn final, li kapav, mo rapel Materazzi avek Zidane, wi, sa koudtet la. Wi, wi. Enn fe de ze, parfwa li mem pa enn fe de ze, li enn fe diver lor terin ki kapav inflians e baskil baskil enn match, enn final. Mo imazinn Real Madrid, Liverpool, kan Mohamed Salah, so zepol al disloke. Al disloke. Liverpool perdi enn bon parti so sans gagn sa final la. Kouma Salah sorti, ou fini trouve li bien difisil pou al gagn match la, aster final la pran lot tournir. Wi, wi. Me enn final, se enn final. Me sesi di, mo panse Lalmagn pou an final, me kisannla ki pou, kouma dir, al lager Lalmagn dan sa final la, sa mo pa pou kapav dir ou aster la, nou bizin kontigne get progresion tournwa la pou gete kisannla emerze. Se bien de pran konesans osi. Kote football, se enn lemond an limem. E football, li very fair. Absoliman. E se pourkwa nou tem fair play, nou atann ki, kouma dir, qui que vous soyez, vous faites du fair play l'essentiel mem de, enn de bann prinsip. Kan ou avanse, avanse touzour avek enn fair play. Donk, sesi di, mo ti anvi osi signal ou ki, dan football kom dan ninport kel domenn, pou boulverse la ierarsi e lord etabli, se difisil. Kan nou get zordi rezilta football, apre sa 12 premie match la, nou trouve ki, outre la defet de la Belgique, Absoliman, mo ti pou dir ou sa. Lord etabli inn reste. Ok? Sa lekip ki bat li la, kouma apele? Belgique gagn bate avek Slovaki. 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 Ah wi. Mo krwar plis ki 40em dan ranking FIFA. Wi, wi, wi. Me kanmem sa, li bat, ah wi, hein, li bat Belgique. Se pa enn sians exak. E pa enn sians exak. Wi. Mwa, mo rapel kan Leicester gagn Lalig dan Langleter. Wi. Ou rapel sa lane la? Ah, bien sûr. Avek Claudio Ranieri, la. Zot tou pe dir, li gagn 10 match. Apre, li koumans gagn bate la. Wi, zot tou dir, an desam, li pou koule. Exak. Me finalman, li rise, li rise, tou bann exper vinn dir ou sa. Wi. E apre, sa zafer zenes gagn Lalig la, mwa, mo ankor rapel sa lekip Manchester United. Kan ti ena Beckham, ti ena Philip Neville, Gary Neville, Ryan Giggs, Paul Scholes. Ti ena enn komantater britanik sa lepok la, ki ti lor Match of the Day. Mo ti Langleter sa lepok la, hein, mo ti ankor pe travay laba. Alan Hansen. Wi. Mo bien rapel, li dir, mo ti pe get sa la, li dir koumsa ki, "You cannot win anything with kids." Wi. E se sa lane la kot Manchester United, avek tou sa bann zenn 17 an, 18 an, 19 an, 20 an la, gagn Lalig d'Angleterre sou Alex Ferguson. Tout à fait. Me mwa, mo pa tro krwar ki, kouma dir, kan ou pe dir mwa lord etabli, ou kone, mwa, mo kontan touletan trouv bann zafer avek enn sertenn vizion. Kouma mo dir ou taler la, if you're good enough, you're old enough. Enn zwer 16 an kapav fer ou gagn gran tournwa. Mesaz resi. E deziem zafer, se ki mo trouve, mwa, ou bizin met enn lord dan tou dezord. Ok. Mo dir, met enn lord dan tou dezord. Alor, lord etabli, pou mwa, se pa enn zafer ki toultan bizin reste, kouma dir, ou kone parol Levanzil, ki, kouma dir, "This is how things should be", parski lerla zame ou pou gagn sanzman. Ki frap ou osi. Atann, mo dir ou enn zafer la, tan ki ou pa gagn sanzman, ou pa gagn progre. Wi. Mem dan football, pou gagn progre, bizin ena sanzman. Sa, dan football osi, bizin sanze mam. Nou pa, nou, ankor enn fwa. Non, dan football, mo pe dir. Non, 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 bien sûr. Ankor enn fwa, mo pou poz ou enn kestion sur le vu des 12 derniers matchs, des 12 premiers matchs. Ki fe markan? 12 premie match ki finn markan. Le fe le pli markan ki mark ou personelman. Mem si ou fek dir mwa ou pa'nn get tou match, me omwin ou get rezilta, probableman bann ti excerpts, bann ti highlights, ki mark ou. Mo trouv tou bann lekip la pe zwe boukou plis dan, kouma dir, dan enn sistem. Football inn vinn enn tigit, konpare ar football ki mo ti pe gete dan lezane 80, 90, ti ena boukou plis talan individiel. Hein? Ti ena bann zwer ki kapav pran boul reye, rey sink zwer, sis zwer, pe met, ouswa enn boug ki pe fer enn tir de lwin inkrwayab, kadre dan 90, kouma nou dir. Ou trouv sa de mwin an mwin. Seki ou trouve, ou trouv boukou plis, kouma dir, lorganizasionel. Wi. An term, kouma dir, se pa enn dimoun pou zwe, se pa 5-3-2, se pa pou zwe 4-4-2, se pa pou zwe 4-3-3, se pa pou zwe. Alor, finalman, se enn sistem. E bann zwer la, kouma dir, zot vinn inpe plis robotik ki, kouma dir, zot ena lord ek bann manager ki bizin pa bouze depi la, to bizin amenn sa, to bizin pa al fer plis ki seki inn dir twa fer. Ena, ou konpran, mo gagn linpresion bann lekip la, zot boukou plis dan striktir la. Sak antrener ena so filozofi de ze, li konsevwar lataktik kolektiv, bien ki lataktik individiel revien aux uns et aux autres dapre zot pos. Mwa, seki mark mwa veritableman pandan set Euro, pandan le 12 premie match, ena la bagatel de 11 bi ki marke an deor kare. Ah, ok. E sa, ena enn bann ansegnman taktik a pran. E se poukwa mo pe vini tre prosennman, mo pe panse pou fer enn emision kot mo pou ena bann korespondan etranze, kot mo pou fer enn analiz, enn forensic, si ou le dir, analiz lor seki pe pase, dan pwennvi teknik. E mwa, mo panse bann amater football, bann ki kontan rant dan le detay de zekip, sa pou probableman interes zot, parski seki se prone aktielman dan le lig mazer an Erop, se sirtou enn football de posesion ki fer pas ziska preske kot lalign, kot sa mem. Rol boul met dan. Kouma zot dir sa? Kouma sa apel sa? Walk the ball into the net. Walk the ball, exactement. Walk the ball into the net. La, se bann indikasion ki nou pe gagne. Bon, pa kone trend la si pou kontinie, me mwa, kom enn teknisien football, sa inn frap mwa. Otan de tir an deor kare, donk, seki fe ki se enn fe ki, kouma dir, nou pa'nn trouve se dernie tan. E apar sa, si mo donn ou enn dernie kestion, Roshi, pou laswit de zevennman de set Euro, ki ou favori e ki ou panse veritableman kouma sa pou deroul ziska lafin, ziska 14 zwiye prosin? Alor, favori, pou mwa, mo lespri dir mwa Lalmagn pou gagne. Mo leker dir mwa Langleter bizin gagne, inn ariv ler pou Langleter gagn Euro. Mo panse zot ena sifizaman de zenn zwer kom Bellingham, kom Foden, kom Saka. E apre, biensir, zot ena enn manager ki inn res la pandan boukou letan aster. Sa mem enn fe rar zordi zour, hein, pou enn lekip internasional. O nivo klib mem, pou enn manager reste boukou letan, li vinn enn zafer rar. Me o nivo internasional, pou gagn, kouma dir, enn manager kouma Southgate la, inn fer konbien konpetision internasional, li res an pos. Me li mem, li gagn lexperyans aster, bizin dir. Tout à fait. Right? E sa, mo panse, li pou ed lekip Langleter. Mem si mo pa rate li kom enn top manager. Non, li pa enn top manager, definitivman. Li pa make the most de dernie Euro e dernie Koup di Mond avek set eskwad anglez. Sa lane la, lekip la paret ankor pli dote an term de kalite footballistik, de potansiel ki ena. E ki li preske, kouma dir, li enn favori lozik. Mintnan, ant ou favori e si pa li fer lekip Langleter, apre depi 1966 kanmem, enn invanter football ki pe host pli gran lalig, pli popiler EPL, il est grand temps ki Langleter kapav, kouma dir, mark le football an ranportan dabor l'Euro e probableman dan enn pros avenir osi la Coupe du Monde. Me mo dir, we, anfin, mo get enn magazinn avan mo vini la, mo krwar Langleter, so FIFA ranking, aktielman, se trwaziem. Trwaziem dan FIFA ranking, bon, Southgate, li resi amenn ziska laba. Me selman Southgate la pa paret sa konvinkan. Malgre ki li inn achieve sa, hein, li amenn zot trwaziem. E kan mo get, par exanp, Lalmagn, mo soke pou trouve ki li 16em dan ranking FIFA. Mo krwar Lafrans deziem. Me mo ankor panse ki Langleter, li ena so sans pou li al ziska an final, e kouma mo dir ou, dan final, ninport kwa kapav arive. Me selman, ou donn mwa lokazion dir li, mo redir li ankor. Mwa, mo siporter Liverpool osi. Mo garson siporter Manchester United, me mwa Liverpool. Mo papa ti Manchester United. Mo madam, mo tifi Liverpool. Me kan ou ariv enn, mo get Jurgen Klopp. Mo get Jurgen Klopp, mo ekout seki li'nn dir, bien sagrin, hein, kan li kit Liverpool, li ale la. Bien sagrin apre tou seki li'nn fer la. Apre, li ti enn dimoun energetik, hein. Toultan pe vini, pe tap lestoma, pe, kouma apel sa, fist pump, tou sa bann zafer la. Me li vini, li vinn dir ou kouma, ou kone, kan ou santi ki, kouma dir, sa nivo lenerzi la inn kit ou, inn ale, ou santi ki, kouma dir, ou pa pou kapav do justice tou seki sa lekip la bizin, sa klib la bizin, oubien mem lespor bizin. Wi. Mwa, mo panse dan tou faset lavi, li koumsa, hein. Pa zis football, dan tou zafer. Kan ou ariv enn sertenn laz, ou trouve ki ou nepli ena lenerzi la, ou al repoze. Pe inport seki nou fer, seki nou antreprann, fode zame nou bliye enn zafer, la notion du fair play. E nou pou terminn lor la mem. Me, avek lexanp de Jürgen Klopp. Mersi, Saoud. Avek lexanp, se enn exelan exanp. Wi. Donk, nou remersie nou lodians, nou remersie bann dimoun ki swiv nou, nou donn zot prosennman, demin. Donk, demin swar, nou pou ena osi enn emision. E mo pran konze de vou. Mersi d'avoir participé à cette émission, Roshi. Mersi, Saoud, ça a été un plaisir. Merci beaucoup. Un plaisir pour nous aussi. Mo espere ou'nn pran plezir. À très prochainement. Bonsoir.